Bail ó Dhia oraibh, a Cháit agus a Pháraic. Is mise Páraic Pháraic Thomáis Fhearaíle. Is sa Spáinn anseo sna hOileáin Chanáracha agus ligeadh as an bpríosún mé ar feadh cúpla lá. Caithfidh mé dhul ar ais, níl ann ach parúl agus caithfidh mé dhul ar ais amárach, faraor. Ach bhí sé chomh maith agam mo bheannachtaí a chur chugaibh agus mo mhíle buíochas a thabhairt dhaoibh as an méid a rinne sibh dom. Go agus is é an chaoi go mbeidh mé ag déanamh cúpla cúpla rud inniu le haghaidh rudaí a chur faoi smacht i mo shaol agus eatarthu sin beidh mé tá mé ag iarraidh a bheith tá mé ag iarraidh cúpla físeán a chur suas ar YouTube agus teagmháil a dhéanamh le le daoine agus rudaí mar sin agus bhí sibhse i mbarr an liosta. Mo bheannachtaí agus mo mo dhea-ghuí dhaoibh agus le cúnamh Dé beidh muid ag caint agus i dteagmháil go minic as seo amach. Go.